ni Kristus tapahohom ma adorang sotapuka parmigota martangiang nom hita bagas tabe. Puji matuhata merede mahita. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat, upasonang pehamu. Buat hamu ma au gaku tu hamu, guruhon hamu masyanau, aina labok doau jalana serep maroha, asa daputan paradianan hasonangan todi muna. Haleluya. Haleluya. Banua Gijang asi maroham di hami halak nagaleon di idaho nago godo musunami saya talu dohami di baen alani hagaleon nami di baeni hupangi dohami matuho sai pargogoi jalapamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Tangihon hamu ma patik ni debata ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahan di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di torni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang siuluan. Dia dolapatani odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsobba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido saatna atong martangiang mahita mangido gogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami, mangulahon na hubar atipi. Amen. Madusata diado panidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, kodo napatupahon hasesani dosa dihami, halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maruham dihami, akan mangarsakon dosa nami,
Sai sahabi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami todim nabadiai. Asau nang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapur seaon. Laho manggotapun nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe peliana mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni ribata taringot tuhasesaan ni dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tua wamu akan aloja jalan nasorat. Upasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu. Guruhon hamu masyanau. Aina labok duau jalan naserep maroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do augaku jalan yang dodohot nahu papursaton. Pasangaupan ma di debata na digijang. Tabegema hatan debata epistel diari mingguan imana tersurat sian buku ni Yesaya bidu 58 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia tajaha margati soring ayat parpudi ayat sia rabhita manjahasa mangasa gogo maho jojo unang pautok pangiar maswaram songon sarune jala pabotohon tu bangsoku pangalasion nasida dohot tu penopar ni si Jakob dosa nasidai. Nado puasa tumar puasa hami hapedang di idaho upasipal hami daging nami hapedang di pardulihon roham idama diari parpuason muna apala disima disubut hamu rohamu jala disosak-sosak hamudo pangulamuna.
parpuasaon natar halomohon mai sadari diosit jol mai rohana dipatuki uluna songon arung marpahean di hori dohot di sirabun tung parpuasaon ni maguaron jala ari lomo ni rohani Jahoba da ondo molo di ponggoli horotim tu halak na male jala di togion ho tu jabum halak na dangol dohot panakar nakar molo di daho halak na marsai mara gabi di abiti ho ibana jaladang martabuni ho maradopon sibukmu rapita manjaha dungi jauh-jauh mau jadi alusan di Jahoba mau molo angku kanggu ko gabe dohonon ma ida ma disondo ima sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Sanggok meluap, kotoran sakale, mohon sinar dan punya holomi, asal harga muslim, bahagia mahaku, tidakon maha porseotai songon nahina tidakon idongata saha porseon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargun satu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana durungoni si Maria nagabe-gabean setot di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumon na bernit dia mengumene silatus nama tetar pajal do bana di hau pinar silang natua tu penurut torung pitano namulak mangulu dari patoluhan nama naik tu surgo laudul tu siam debata Jahoba amanai pargogo na satu dosani
begema tikting dihuriata di bagasan samingguan. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu 5 Februari 2023. Naparjolo Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu Septua Gesima. Topik minggu Gabe siulahon hatai. Napaduaon ruas natamba. Mulai sadarion minggu 5 Februari 2023 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Andri Wanto Tampu Bolon inangi Melisa Hot Marina Boru Aritonang Rosian Gereja Kristen Protestan Manangge KPI PA Raja Tarutung. Alamat Jalan Jengki Gang Melati Sektor Cipinang Asam. Napatoluhon pelean tujoluni langgatan. Sadarion minggu 5 Februari 2023 di sudi ibadah Dung Sipul Jamita papungu pelean tujoluni langgatan dohita marhite amplop songon persembahan syukur bulanan. Lasma rohata pasahaton peleani. Napau paton mangebati huria paduan suara kandivius HKBP Sei Putih Medan. Sadarion minggu 5 Februari 2023 rodo tamu huria paduan suara kandivius Sei Putih Medan mangebati huriata paduan suara kandivius Sei Putih Medan naeng patubegehon Ede puji-pujian manangkor di ibadah pukul 10 sada wib. Ruas dohot parhalado HKBP Sutoyo pasahaton maluliate jala selamat datang tu paduan suara kandivius Sei Putih Medan bahen sangap digoarni tuhata. Napalimahon penyerahan bingkisan Natal manang si palas roha. Sadarion minggu 5 Februari 2023 Ari Parpudi pembagian nisi palas roha manang bingkisan Natal nasian huria. Pinabotohon turuas nababalu ama ina dohot nasopot somarama somarina na somajalo manang soma buat si palas roha manang bingkisan Natal dope asa di jalo dibuat masian seksi sosial ni huriata HKBP Sutoyo. Napaunopon bona tahun perempuan HKBP Sutoyo. Di hari Kamis siap Februari 2023 punguan perempuan HKBP Sutoyo naing patupahon partangyangan bona tahun mulai jam 10.05 sahatu jam 10 siang. Maringanan di lantai 2 serbaguna HKBP Sutoyo. Disosoima tupunguan perempuan HKBP Sutoyo asaria hita mandahoti acarai. Napapituhon partangyangan sektor live streaming di hari Kamis siap Februari 2023 patupaon ni huriata do partangyangan sektor secara live streaming maringanan di gereja masuk pukul 10 sia 30 wib. Disosoima tusudi parhalado ruas asaro di partangyangan dohot paduan suara mengisi kor manang lagu pujian. Napawaluhon jadwal pertangyangan sektor mulai bulan Maret 2023 patupaoni huriata do secara rutin pertangyangan sektor di bagas ni ruas
disosoima tu sintua sektor asa mabain jadwal pertanyaan sektor di bagas ni ruas di sektor nabe. Napasyaon bona tahun paduan suara ama HKBP Sutoyo. Yari Sabtu dot Minggu tanggal 10 sada satu tanggal 12 Februari 2020 paduan suara ama HKBP Sutoyo naing patupahon pertanyaan bona tahun maringanan di Hotel Grand Pesona Cimande, Bogor, Jawa Barat. Napa sapuluon padidion nabadia. Minggu 12 Februari 2020 patupahon ni huriata do padidion nabadia di ibadah pukul 8.30. Tu aka natoras nanaeng maboan yana kona tu padidion nungaboi di jalo formulir di kantor gereja. Konseling padidion nabadia di hari Jumat 10 Februari 2020 jam 10.00 WIB. Di bawaan ma surat pengantar sian sintua sektor, fotokopi buku ruas. Ruas na di sektor paserahan langsung tu sekretariat gereja. Nah, pasapulsa daun. Pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat. Di Minggu 12 Februari 2020 tolu dung sipul ibadah jam onom wib patupau ni huriata do marhite seksi kesehatan pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah manang tensi, dohot pembagian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, asam urat. Khusus turuas naung somal mengkonsumsi obati. Disosoima turuas nanaing mandohoti pemeriksaan kesehatani asa marpuasa 10 saat 12 jam andorang so pemeriksaan. Napa 10 parguru maluah khusus di patupa huriata do pendaftaran tu parguru maluah khusus di bulan Februari 2020 toluon. Khusus turuas naung marumur 20 tahun tugijang. Turuas naso ruas ni HKBP Sutoyo asa dibuan surat pengantar sian gereja Haroroanda. Napa 10 toluon barita habut niroha. Nunga jumolo maru jungolu Rudi Foler Ramot Silitonga di hari Senin 30 Januari 2020 tutup umur 37 tahun. Inabaluon ni inang sarjani boru sidauru sian sektor Kalibata. Tuhatama mangapuli sudi keluarga na ditinggalkan. Lau pasikopon titingon, bui mata jaha dititing cetak, songoni masa dititing di mingguta sadarion.
Paparade madirita pasahaton peleatan aparjolo A dohot B uhud hita marede diholang-holangi orhel. Ayat 2. Tuhan, mari Tuhan kami. Oh iya Tuhan, mari Tuhan kami. Nama-Mu asmata dikau Tuhan di hati kami. Oh iya
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate doot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salutna. Dihamu damang doot dainang huriani Tuhata hatani debata dihita ima tarsurat sian Jakobus. Jakobus bidusada ayat 22 sahat tu ayat 25. Songonon ma didok disi. Alai gabe si ulaun hatai mahamu. Unang holan pananginangi aka napautoton dirina. Aib pananginangi dihatai anggoso diulahon tudos mai tu halak napa bereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina dungi lahoma ibana gabe dang di botobe rupana. Alai nama mereng torus tu bagasan uhum haluaon nasun dengani jalamian disi ima namartua marhite sian pangulaon na. Anggoso pananginangi na makalupahon si ula-ulau ni tahe ibana ima sahatna. Dihamu damang doot dainang huriani Tuhata molo topikon gabe si ulaon hatai ima sadana umaul dipatupani hala Kristen. Na umaul patupani hala Kristen. Satolop dohita di si damang dot dainang. Satolop buasa hudokon satolop. Ikon satolop dohita. Adong do naso satolop bison. Ikon satolop dohita. Alaniaha damang dot dainang. Alana jot-jot dohita mambaen hasalahan. Jot-jot dohita mangulahon na Solomoni rohani debata. Mulak hita sian marminggu tongdo taulawon dosa. Dapola mar tahun-tahun berbulan-bulan. Dung tabege hatani Tuhani mulak hita marminggu jupang mahita dot akka tetangga dot akka saudara tortabain dosa. Itu hitungan jam. Itu hitungan jam. Sedetik pe tong dohita mangulahon dosa. Satolop dohita di sidamang dot dainang. Satolop. Buasa alana hita jolma dakea luput sian dosa. Bahkan si Petrus diadoponi Tuhan Yesus. Si Petrus di hadapan Tuhan Yesus, dia melakukan yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Apalagi kita, nunga dijoloni Yesus ibana, alai tongdo menyangkal. Berarti molota etong-etong damang dot dainang di bagasan sadari sadia dohita mambain dosa, melakukan kesalahan mungkin sangat banyak. Alai Tuhani ma damang dohot dainang. Buasa hudokon songoni berarti kita sadar. Berarti kita tempatkan hatani Tuhani sebagai sosok yang ideal. Yang dasolen, yang seharusnya ikon tahu laun. Alana molo tabereng turpukta sadarion damang dot dainang sipata adong do jolma na sebatas berbohong memang dang olo patupahon na denggani.
Asing mai molohita maul memang susah melakukan itu, tetapi mau berusaha. Tetapi ada juga yang memang tidak mau, tidak sungguh-sungguh. Ima songon nadidokni si Jakobus pautotohon diri. Jolma nasongonido justru dianggap si Jakobus gabe si pautotohon diri. Dia tidak sungguh-sungguh. Dia tidak sungguh-sungguh. Alani marhite tupuk jamita sadarion supaya sungguh-sungguh kita menjadi orang Kristen. Apakah Yesus ada di dalam diri kita atau tidak? Apakah betul-betul Yesus ada di dalam diri kita? Itu salah satu pertanyaan. Kalau tidak ada, maka kita akan melakukan dan tidak mau melakukan dosa. Tidak mau melakukan sesuai yang diucapkan oleh firman itu. Dan bahkan sekarang orang tidak ada takutnya lagi untuk melakukan dosa. Sudah ada tidak takutnya lagi. Dan inilah yang harus dikritik oleh Jakobus tuhita halak Kristen. Alana jot-jotdo termasuk mahalak Yahudi di perantauan, jot-jotdo kebaktiani holan sebatas formalitas. Sebatas formalitas. Holan mambegesa. Alani hea do adung do didokon Sema Israel, mungkin hea di BG Edamang do dengan Sema Israel, itu berarti lapatana mendengar. Mendengar. Jadi isarana holan mambege ibadah. Mulu adung do songon halak silum, mulu adung do jauh-jauh ni Sema Israel, songon panggilan beribadah solati. Ya, sarupa mak songoni. Sarupa. Jadi pakai bahasa Yahudi donasida ambegesa. Kalau sudah dipanggil dari dolok, berarti saatnya beribadah. Shema Israel. Dengarlah hai Israel. Alai pandok ni sajuk si Jakobus. Dang holan sahatu si. Dang holan sahatu si. Alani itu pukta sadarion di ayat 22. Ima kelanjutan sian Shema mendengar. Molodung tabege ahama taulahon. Ahama taulahon. Moloholan mambegei dan otomatis gabe didokon orang yang beriman, orang Kristen. Tetapi orang yang mendengar dan melakukannya, itulah yang dibilang orang Kristen, orang percaya. Satu paket deh, damang dot dainang. Satu paket. Dan Jakobus termasuk do jolma na bergigih keras yang selalu mengatakan perbuatanmu, perbuatanmu. Perbuatanmu, iman tanpa perbuatan adalah mati. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Jadi sarupa ma adung padohan namandokon practice make perfect. Practice make perfect. Berarti hatai ikon taulahon baru asa gabe jolmana sempurna dohita. Moloholan sahatu mambege dohita berarti dang gabe didokon halak Kristen na sempurna. Termasuk madisi molohita songon didokni di ayat 20 tolu dohot 24. Kalau kita bercermin didok di ayat 20 tolu ai panangi-nangi dihatai anggoso diulahon tudos mai tu halak napa bereng-bereng rupa ni bohina di sorminan
ai di bereng do dirina, dungi laho ma ibana gabedang di botobe rupana. Adong do salah filsuf mandok secara psikologis. Teori itu belum pengalaman. Teori itu belum pengalaman. Tetapi teori ditambah praktek sama dengan pengalaman. Teori ditambah praktek sama dengan pengalaman. Tetapi kalau teori saja, dia jatuhnya tidak ke pengalaman, tetapi menjadi hafalan. Sarupa Madison, damang dot dainang. Jadi kalau orang secara psikologis, orang yang bercermin, yang tidak melakukan, berarti dia tidak mengalami. Dang boi didai nasida, songon dia hatai. Hatai holan sebatas hafalan. Holan sebatas hafalan. Alan ini disido biasana masuk matu pengajaran ni molo di gereja di patupama pengajaran tuk dakdanak sekolah minggu. Baru dung dewasa imana, dung gabe remaja imana di umur-umur 10 pitu, malua ma imana, manang naik sidi. Namar lapatan di si, mulu naik sidi, berarti dia sudah mendagingkan firman Tuhan itu. Mendagingkan firman Tuhan itu. Tetapi kalau di bawahnya itu, firman Tuhan itu masih bersifat hafalan. Ima molo secara psikologis. Alai dungi molo secara teologis damang dot dainang cerminan ima gambaran manusia baru tuh hita. Songon natar surat di 2 Korintus 10:10. Ima gambaran manusia baru. Molo hita marsor bercermin. Kalau kita bercermin, kita akan melihat bahwa Yesus telah menyelamatkan kita. Dan kita harus sadar bahwa kita telah diselamatkan. Kita telah diselamatkan. Dan inilah damang dot dainang molo termasuk mahita molo nunga taulahon marsor min mahita boy mahita mandok. Adong do hahurangakku manang daong. Adong do hahurangakku manang daong. Secara keseluruhan adong do 2 jenis jolma naso mangulaon hatani Tuhani. Napar jolo di dokon si Jakobus ima songon nahu dokon nakining ima orang yang tidak sungguh-sungguh. Tidak sungguh-sungguh lapatan adong 2. Salah menafsir, memang tidak mau mengenal secara teori. Napa duahon termasuk madisi. Memang dang ulu mangulahon. Holan sebatas formalitas. Adong dosi pata jolma naso salah mangatusi taringot tuhatai. Termasuk mah misalnya isarana, ambil contoh majo. Damang dot dainang. Contohnya adong mah sahalak naposo. Sahalak naposo. Nasida adong do keriduan nasida lahu mangululi haletna donganna. Jadi martangyang manasida. Martangyang. Ya Tuhan, kenapa Engkau tidak memberikan saya jodoh? Saya sudah aktif di Naposo Bulung
tetapi tidak memberikan saya jodoh. Kalau kiranya Engkau Tuhan, kalau Engkau mencintaiku, maka berikanlah aku jodoh. Tidak apa-apa Tuhan kalau memang itu dari kawan Naposo Bulung. HP dungi Roma imana tu Naposo, tu kegiatan aktif Naposo Bulung. Sian Naposoi dang adong anggosada Naposo Boru anggosada dang adong naolo tu nasida. Agak kecewa manasida, kecewa dungi mulak manasida, kemudian berdoa lagi. Berdoa tongdo sarupa doana. Ya Tuhan, kenapa Engkau belum menunjukkan jodoh kepada saya? Saya di ambang batas, umur di ambang batas. Tetapi Engkau belum memberikan saya petunjuk. Nah dipanggil donasi dah ulan petunjuk do. Petunjuk. Nah nion mak jodohku. Nion mak jodohku. Mulak manasida laum lamusa tu kegiatan Naposo Bulung. Tongdo dang anggo sada nasoolo. Dungi mulak manasida tu jabu. Martang yang manasida. Ya Tuhan, kalau tidak ada di kalangan Naposo ini, biar berikanlah saya jodoh ketika saya nanti gereja. Berikan saya jodoh ketika saya gereja. Kemudian lau manasida tu gereja. Dungi lau manasida tu gereja, di bereng manasida di gereja, sebelum masuk ke gereja di pintu belakang, dia melihat, oh kayaknya yang cantik-cantik ada di sebelah kiri. Yang cantik-cantiknya itu ada sebelah kiri, ya kan? Kalau gitu saya akan duduk ke sebelah kiri dan saya berdoa lagi. Ya Tuhan, siapapun yang duduk di sebelah kanan saya, maka itulah jodohku. Dia berdoa itu karena dia sudah dikekernya. Oh itu yang cantik-cantik itu sebelah kiri. Jadi siapapun yang di sampingnya, itu jodohku. Lau manasida tu jolo sebelah kiri, hundul nasida di sini. Kebetulan kosong bangkui. Kemudian berdoa. Datanglah seorang perempuan duduk di sebelah kanannya. HP nahunduli opung-opung. Opung-opung dona dihunduli. Ido di sido damang dot denang ima contoh isarani jolma naso mangutusi hata ni Tuhani. Jolma naso mangatusi hata Tuhani. Pandok ni si Jakobus asa gabesi ulaun hata lapatanna di sondamang dot dainang ikon tabaendo hatai gabe dasolen yang seharusnya unang dibelok-belok ido na ideal molodo dang boi tapatupa mangido maaf ita hape halak sonari kau salah di mana salahku ido kan melo tudalan hita, padahal dia yang nabrak, dia pula yang ngotot. Kalau di Kristenan gak bisa kayak begitu. Gak bisa seperti itu kalau di Kristen. Berikanlah, kalau engkau ditampar pipi kiri, berikanlah pipi kanan. Itu hata yang benar. Ido hata na ideal. Molodang boy hita mangulahoni. Mangido maaf mahita tu debata. Akan tarida dohamu damang dot dainang. Molo didok anong di penghakiman. Kenapa kamu tidak melakukan? Kalau kau ditampar pipi kanan, kamu tidak memberikan pipi kiri.
Ya habiskan Tuhan, ini sakit kali Tuhan, kena gigiku. Kalau sudah banyak kali kita ngomong, berdebat kepada Tuhan seperti itu, sudah melakukan pembelaan-pembelaan diri, berarti dang tikos behamu. Sukut-sukutta marhite jamitata sadarion. Apakah Yesus berada di dalam diri kita? Sukut-sukuni lau mandokon supaya kita sungguh-sungguh damang dot dainang. Sungguh-sungguh mangulaon hata Tuhani. Molodang bohita mangulaon mangido maaf hita. Unang saya jugul hita. Makanya ada pengakuan dosa, baru ada pengampunan. Itulah yang ideal. Bukan itu yang tidak benar, itu yang benar tetapi kita tidak bisa melakukannya. Alani dihamu damang dot dainang marhite turpukta sadarion asa sungguh-sungguh mahita gabe jolma naporsea. Lapatana disi adong dok kehendak, will, kemauan bahwa kita adalah orang Kristen yang ingin melakukan kebaikan. Ingin melakukan kebaikan dan ujung ni ulaon hatai ima holong. Holong tu debata dohot holong tu jolma. Holong tu debata dot holong tu jolma. Holanido kasih ido ulaun na denggan di hak Kristenon intini hak Kristenon. Molo di bahasa Paulus didokon pekabaran Injil. Ulaun na denggan ni ido pekabaran Injil. Holan simpel do hita berpikir damang dot dainang. Jadi piga hali hudokon orang Kristen tidak muladong pandok ni aka pandita dot aka naparjamita mandok orang Kristen itu ke surga itu sendirian, itu salah. Salah deh damang dot dainang. Ikon boncengan do hita. Ikon boncengan. Kenapa? Karena ido hata natar surat di tangyang alia manami. Ido naparjolo, napaduahon, ikon sharing dohita, saling berbagi. Simpel. Ya ibaratnya simpelnya gini damang dot ini. Simpelnya, ya kalau kita sudah mendapatkan keselamatan, janganlah dikantongin sendiri. Kita bagilah sama dengan satu dengan yang lainnya. Janganlah kita bawa keselamatan itu kita kantongin sendiri. Kita harus berbagi juga dengan yang lainnya. Simple. Dan inilah firman Tuhan bahwa ketika kita mangulaun hatani Tuhani, kita harus saling berbagi. Berbagi kasih dan berbagi keyakinan. Amin. Martang yang mahita. Pinuji pinasangap maguarmu ale Tuhan debata, siala toktong mangaramoti hami sahatu tikion. Soang-songoni Tuhan hami naung marsaur dot hatami, pargogoi hami Tuhan. Asa boi hami gabe si ulaun hatam nabadiai. Asa unang hami gabe sarombang tu portibion. Termasuk Tuhan ruasmu, HKBP Sutoyo Ganukmar sada-sada. Asa toktong nasida gabe halak Kristen namangulaon hatam nabadiai Tuhan. Nangpe sipata Tuhan, kudang ni aka parukilon namambain gabe mandau hami sian hatam. Pasu-pasu hami Tuhan. Leon
tondim pargogoi hami Tuhan. Asa gabe jolma nama ngulaon hatai. Di bagasan Kristus Yesus martang yang hami Tuho. Amin. Marende hita hut papong umuma peliata. Pujalah Tuhan sahabat diriku, pakai bawa pertolongan. Alatang Tuhan beringat Dia, diriku dan barang kami. Tumpagos pejison marang sonang tahe, marsingat Tuhan sasudi. Pujalah Tuhan segala rohku, tumuduk nomaholoiho. Tadimi matotong pargogoy honawan, magulahan labon irohan. Tumpagos pejison marasongan tahe, marsihat tuntuhan sasuri. Pujalah Tuhan tumatagan doa, ikan haui hutan tetap. Ai hubat otak kasta waktu doa, namu segalot digalukan. Tumpagos pejison marang songan tahe, marsihat tuntuhan sasuri. Tuhan
Tolonglah Tuhan segala rohku untuk memelihara. Tak diminta tetap berdogai harawan, Tuhan memelihara. Tumpah segison marang soan tahe, marsingat Tuhan sasude. Tolonglah Tuhan dengar para doa, ikan haui hutan. Ayu berkotakan selamat tua doa, namun sedati alukan. Tumpah ekspedisi marang seorang tahe, marsingat Tuhan sasude. Jongjong mainan. Pandang maragamei, tumpah ekspedisi marang seorang tahe, marsingat Tuhan sasude. Orang hui hutan dan berdirikan, teguh-teguh madu nakure. Tapasahat mapeleton tu harajoni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut leon leon nadenggan doot nasa uli basa na meliutus. Upasat hami masya lehon mitu hami pelianami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parsiang hami pelianon. Patimbulon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni selen lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandek moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi, pati-adi pamataku. Hosado Namina di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu,
Saya saut malum reham di benotongon songona di banua kijang. Lehon matuham hisadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa didongan namar dosa tuhami. Unang hami tugion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midahu. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasarhon madamena tutondim. Kami atas nama Parlado HKBP Sutoyo mandokon selamat hari Minggu Madihita Salutna. Shalom.